rimchaksoaia angni video-na. Da·alde nok gimik jam gimik Aadhaar card check ka·na gita re·baengjok. First gear, second gear, third gear-ona kringkring donga. Nok gimik jam gimik. Da·alde anga dingtangmancha nangchongmotgipa kattani gimin uiatna gita am·enga. Indima ian da·ororo an·chingni Aadhaar card-ni update ong·enga. Bang·a manderangan tarienga aro bang·a manderangan tarikujamo, indaken angaba ia tarie man·aha. Na·simangni Aadhaar card-ko check ka·e nirimbo. Maina uan nangchongmotgipa ong·a. Aadhaar card ka·mitingo number on·gipa donga ong·ode na·simang mamingba dakna nangjawa. Na·simang iako check ka·e nibo. Dakemina angaba check ka·e nimina re·bajok, angaba dongja, dakemina ia phone number-ko change ka·eba. Na·simangni Aadhaar card ka·mitingo phone number-rangko on·e ka·omaiba, phone number-rang dongjamo. Angaba phone number on·en ka·achim, indiba angni Aadhaar-oba angni on·gipa number dongjamo. Maidake indaka ukode aganna gita man·ja. Indaken angaba da·o ia number-ko on·na gita nangjokmo. Number-ko on·emingna update ka·na gita nangjok. Indakemina ia number on·ade na·simang cyber-rango ong·gijaba na·simang man·aia. An·tangba na·simang sanggipade man·aigen. Na·simang PDF aro My Aadhaar ia apps-ko ra·bo. Indakemina na·simang uano tariemingna submit ka·ebomo. Indakemina angade gital gitcham gimikkon ka·na nanggenani giminsa ka·na gita re·bachim da·oa. Uno sing·e niara phone number on·gipade ka·na gita nangjawa ine agana, uni gimin re·bajok, re·bajok inemina an·tangba ia tarie re·baijok, change ka·srangimingna. Jerangan tarikuja, seng·gnang tarie ra·rimbo. Iasan da·alni video, nisogipa sakantikon mitela.